Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Bengali टीएमसीची वेगळीच चाल. वेंचणूक लढय नासतना आपलो एक आमदार गोंयचे विधानसभेत पावयलो. एनसीपीचो एकोडो आमदार चर्चिलान ताचे टीएमसीत विलिनीकरण सभापतीक रितसर कळीत केला. तुमकां शिंगोच पडलें पॉलिटिक्स, तुमकां पडलें शिंगोच. बरें, मत जावपाचें कारण कितें? हांव 100% एकलोच आसा. लेजेड 10 जाणां पळय गेल्या भितर काँग्रेसचे, that third तांकां मज एक्सेप्ट केल्या. 2 जाणां पळय गेल्या पयले, ते कितले थर्ड तांकां एक्सेप्ट केल्या. I am 100%. सांजे बाणावले ममताची खासा मिटींग दवरून चर्चिलाचे इंडक्शनाची फॉर्मालदाद केली. Politically against BJP. Everybody wants that BJP must go. Not only from Goa, from UP, from Punjab, from India. They have changed the history in so many places. They are changing the history also. If they continue, my professors, my teachers, my social network, whoever is working, social sector, they know how they are destroying the history even. पूण जेन्ना चर्चिलाले माव मुखार वयता तो चिंतून वयता. राष्ट्रवादी काँग्रेस म्हणटा चर्चिलान केला ते बरोबर न्ही. जो हो नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो इवन एमएलए आहा, तेज्यान पार्टी केन्नाच दुसरे पार्टीन मार्च करूं म्हणटा तें जायना. आनी जरी तर हे पार्टी मार्च करपाची तर उलयला जाल्यार ते सारकें न्हू. And we have taken a decision to go to the speaker's office and file an petition, file an application before him, telling whatever the Churchill has submitted as a resolution that is absolutely blatantly wrong, illegal, and we would urge the speaker and appeal the speaker via the letter we have already drafted. We are going to go to the speaker's office